Ootata befundisi bonke. Bonke. Nomama befundisi bonke. Abavangeli nomama ngokunjalo. Zonke izihlobo zenkosi ezikhona kule ntente. Ndiyanibulisa egameni lenkosi yethu Yesu. Ameni. Amen. Hallelujah. Bulise kakhulu abantu bangale Western. Ngowakhona phela. Amen. Hallelujah. Amen. Le Eastern ndiyayibulisa. Amen. Igama lenkosi. Ameni. Amen. Khaya lakwalishaba nezihlobo nanizothi kwabani. Ameni. Kwadabula. Ndiyabulela ke. Hlobo zakwalishaba. Odabula ngegama lenkosi yethu Yesu. Ameni. Wonke umuntu lapha buliseke nonkosikazi ngegama lenkosi yethu Jesu. Mandibulise kakhulu ke osingaye okanye osingabo. Ameni. Kwelikhaya namhlanje abenze ukuba masiqokelelane sonke sibe lapha. Kungenxa yabo ndiyababulisa kakhulu ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Ameni. Okumnandi ke ukuthi ndiyabazi. Amen. Ngale Eastern ndiyaba, eWestern ndiyabazi. Kakhulu ke unkonzo kaLushaba. Bendimphethe phaya eNgqamakhwe. Amen. Kusukela ndafika eNgqamakhwe 2015 ndahlala 6 years bendihleli naye ndifikele kuye kula Ngqamakhwe. Hallelujah. Ndimbonile unkonzo. Ahlala naye. Ameni. Ukuhlala kwami nonkonzo ndibone ihambo. Ihambo yakhe ayibanga ihambo egwenxa. Amen. Oko ndaba naye Ngqamakhwe, ihambo yakhe ibe ihambo exokisekileyo. Ubengathuli into engayazi, eze kum azobuza. Malibonge igama laphezulu. Amen. Ndahlala nomfo kaLushaba. Uthi noma kudibana nomama wakhe edolophini, andibuza umbuzo othi, yetalimbona, kodwa lo mntwana uthini? Uthi koba nini kanti? Amen. Ndithi hayi mama uLushaba, thula uthi cwaka wena. Haleluya. Ngophezulu owaziyo. Malibonge igama lenkosi. Ngiyabulala kakhulu kolusuku lwanamhlanje nomlingane wakhe. Hey Nkosi yami, amen. Hey. Ndimaze ngalanto. Ke. Ndimaze kulanto. Malibonge igama lenkosi. Ngaphe West. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Bathandekayo ke kuthiwa ke mandizobeka nje amazwi. Amen. Awasemazulwini ingeyingwawo owakwambona nguye ke utata umbona lo, kodwa kuthiwa mandizobeka amazwi awasezulwini. Ameni. Ndiyambulela kakhulu uba uSomandla ngoba undigcinile. Ndibonga ukulondolozwa sisandla esinamandla sikaThixo. Ndibonga uThixo into wandinika yona ithi ma xa ndihamba mandihambe ndikhangele, mandihambe ndikhangele. Amen. Noma ndijonge, noma ndibheke. Haleluya. Ukuze ndingalahlekelwa yiloo nto uThixo wandinika yona. Haleluya. Malibonge igama leNkosi. Endleleni yonke ndimnandi, ndibulela ukuncedwa kakhulu uThixo uSomandla. Sisayihamba le ndlela nonkosikazi. Ameni. Simnandi, sonwabile, sithi singapha sibe singapha, uThixo ehamba nathi, ehlala nathi ezintweni zonke. Inkosi nsikelele. Dakalushaba uyakhangelwa, uyakhangelwa kule ndawo ningena kuyo, indawo yokukhangelwa. Amen. Kule ndawo nifike kuyo, nifike endaweni efuna ukukhangelwa, edinga umuntu okhangelayo. Malibonge igama lenkosi, ngoba uma sekungasekho ukukhangela, haleluya, zininzi izinto ezingena phakathi kwenu sizochitha inkonzo yokukhangela. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Umphathe kahle umntawo womntu takalushaba, umphathe kakuhle umntawo womntu, ufike eziphethe kakuhle. Amen. Wafika eziphethe kakuhle, nawe umphathe kakuhle. Malibonge igama lenkosi. Hey, haleluya. Yey, amen. Amen. Malibonge igama lenkosi. Ake sithatheni amaBhayibheli abawaphetheyo. Nami ndibeka amazwi amafushane ndihlale phansi, Nkosi yami. Ameni. Haleluya. Kuyakhangelwa, kuyakhangelwa, kuyakhangelwa endleleni yokholwa. Kuyakhangelwa, kuyakhangelwa. Haleluya. Umuntu ofuna ukuphila impilo yobungcwele udingeka bengokhangelayo ukuze ukuhamba kwakhe kuxokiseke. Come on. Haleluya. Efes 5. Efes 5 verse 15. Inxaniwe. Umuhle Jesu. Ulungile Somandla. Hey Nkosi yami. Silapha bayingcwele. Silapha Somandla. Hallelujah. Hallelujah. Kungenxa yabantwana bakho Nkosi. Ngoba bahambe kakuhle endleleni Thixo namandla onke. Kwayimpumelelo Somandla. Sibona ubuhle abungaka namhlanje. Sihlangene kwelikhaya. Simenyiwe nguwe Somandla. Hallelujah. Laba bantwana bakho Nkosi. 5 verse 15. Kwabase-Efese 5 verse 15. Verse 15. Khangelani ngoko ukuba ningathini na ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ningabi njengabaswele ubulumko. Yibani njengezilumko. 16. Zezinye Haleluya. Cela nje nethi la verse yona yodwa ndiyeke ndihlale phansi ameni. Malibonge igama laphezulu. Haleluya. Khawuphinde wethu. Verse 15. Ewe ma. Khangelani ngoko Khangelani. ukuba ningathini na ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ukuba ningathini na ukuze kuxokiseke. Haleluya. Ihambo yenu. Amen. Ukuze kuxokiseke ihambo yenu. Khangelani ningathini. Haleluya. Noma kungenziwani, noma kungafundiswa luphi uhlobo, nokokuba abantu bangayalwa kanjani, nokokuba bangabekwa kweyiphi imeko, kodwa khangelani ukuba kungathini. Hallelujah. Haleluya. Awuphinda baxelele. Verse 15. Khangelani ngoko Hallelujah. ukuba ningathini na ukuze kucokiseke. Ningathini? Kumelwe kuthiweni eluhambweni lwethu ukuze kuxokiseke ukuhamba kwethu. Haleluya. Sonke siyezulwini kodwa ihambo. Oh haleluya. Ayixokisekanga ihambo. Haleluya. Nabatshayeli nenku zabo nabo baye ezulwini. Haleluya. Nabajole nabo baye ezulwini. Haleluya. Yebo. Damde. Khangelani. Amen. Amen. Hallelujah. Hey! Ufunde, funde. Ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Uma ekwamkeleni kwami ubuKristu yabuvuma bangena ngaphakathi kwami. Kwafika into eyandixelela into yokokuba mandikhangelisise ukuze kuxokiseke ukuhamba kwam phambi kwabantu naxa ndilishumayelayo, ndishumayela ivangeli elixokisekileyo empilweni yam. Le nto yathi lahla leya. Amen. Yathi lahla leya. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Yakalishaya. Khangela ihamba. Amen. Ngamakho andiphoxanga. Nangumnqa into yokokuba uzoyiphoxa inkonzo sowunikeziwe umncedi wakho. Haleluya. La ikhaya kusithathelwa uyanikezwa. Bulela lento uba kungazi unomfazi. Amen. Kusekusasa sonomfazi. Haleluya. Inhlambuluko zakho zaziwa ndim. Kulangqamaka. Malibongwe igama laphezulu. Haleluya. Amen. Uyajongwa sithi siZulu bhekani. Ufunde. Uphinde. Khangelani ngoko ukuba ningathini na. Awusihlole mzalwane. Ukuthi uhamba. Hlola, hlola, usihlole. Khangela. Khangela. Awuphinde. Khangelani ngoko Khangelani ngoko ukuba ningathini na ukuba ningathini na. ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ukuze kuxokiseke kufuneka inxokiseko. Kufuneka inxokiseko ukuba umntu athi noma ekholwa kodwa akholwe xokisekileyo. Ubani ophethe isiZulu? Ngakho ke bhekisisani Haleluya. Bhekisisani ukuthi nihamba kanjani, ukuthi nihamba kanjani. Ungabi njengabangahlakaniphile, Ungabi njengabangahlakaniphile. kodwa njengabahlakaniphile. Kodwa njengabahlakaniphile nibhekisise. Amen. Bhekisisa. Amen. Izulu ngelababhekisisileyo ukuthi bahamba kanjani. Haleluya. Lala phansi mama, hayi bendifuna nje ukuvuma isiZulu. Sona sisho kanjani na? Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Umntu okhangelisisayo uyazijonga akhangelisise ukuze ihambo yakhe ibe ngexokisekileyo. Kufuneka ingcokiseko. Ukholo lufuna ukuxokisekisa, uxokisise ukuba ihambo yam iphi, ndihamba kanjani, ndihleli kanjani, ndenza kanjani, ndiphila kanjani, ndiphila into efunwa nguThixo na. Amen. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Hambeni. Athi umpostoli Paul kwenye indawo sinale nkonzo. Malibonge igama lenkosi. Asipheli mandla sidangane. Sisuke salahla. Amen. Salahla zonke izinto ezifihlakeleyo. Ngoba umuntu oxokisekileyo uyalahla. Kwihambo yakhe uthi mayibheka efuna ukuxokiseka alahle. Alahle. Amen. Haleluya. Alahle. Malibonge igama laphezulu. Ivangeli lethu limnandi xa ukhola inkolo exokisekileyo. Malibonge igama laphezulu. Ivangeli elingenazibhidi, ivangeli elingenanto, livangeli elixokisekileyo, livangeli apho kulahlwe konke, kwalahlwa izinto zonke ezingafunwayo emazulwini. Lapho kukho ona Umsindisi wethu owasifela. Lapho kukho Haleluya. Sihleli mntakalishabe emishadweni yethu. Sihlaliswe kukuxokiseka. Haleluya. Indoda engaxokisekanga ayihlali kamnandi emshadweni. Into ayicingayo kukubhakela umfazi ngenqindi. Ayixokisekanga. Haleluya. Akabethe umfazi apha evangelini mntakasha. Ungasiphoxi. Ufikile nini bathe ufikile kwaTatalende. Amen. Hallelujah. Haleluya. Akashaywa umfazi kwaTatalende. Haleluya. Ngoba sihamba ngokuxokiseka. Sihamba neqhawe. Sinyathela ngesizotha ngoba sihamba sixokisekile. Haleluya. Umfazi uyathandwa. Hey. Haleluya. Haleluya. Uthi utata Mashoba uthi sitafile ezawuqala ukuthetha athi bazalwane ndiyamthanda laa mntu ukhomba umfazi wakhe uthi heyi bazalwane ndiyamthanda laa mntu malibonge igama lenkosi. Sihleli ngokuthandana nabafazi bethu ngoba sihamba xokisekileyo, sihamba siyakhangela. Hallelujah. Siyakhangela. Amandla. Amen. Hey. Makakwazi intankonzo uba awukho uyephi. Yazanani naye azi ukuthi akekho uyephi. Amen. Nazane uzawubuya nini? Myeni wami uzawubuya nini? Mfazi wami ndizawubuya nini? Noma wena mfazi wami ubheke edolophini uzawubuya ngaliphi ixesha? Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ngoba indlela exokisekileyo, abo bantu bahamba ngendlela exokisekileyo bayazana. Uthe phuma babe besazana. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Nanko wami akayazi impama. Lihlezi alazana nqindi. Haleluya. Amandla. Wafika ndandibetha, ndandishaya ithethwa. Ndandibetha kodwa andiyazi into awafika nayo kulaa mzokombona eyandibambayo ukuba ndingambethi ndingakakholwa. Hey. Haleluya. Ayisiphendulile. Haleluya. Malibonge igama laphezulu. Luthando. Noma ndiboshwa ndiyohlala ejele. Ndiboshwa ndiyohlala ejele. Ngenxa yenkohlakalo yami. Wahlaliswa luthando kwambona. Malibonge igama lenkosi. Kanti ngandibuya ivangeli selime emnyango kwambona. Ladilika langena. Lacoca amatyala am ndinevangeli. Malibongwe igama lenkosi. Oh haleluya. Wathi umfundisi mfana wam. Xa ndiyosihlambulula kuye wathi masithandaze liphele ityala. Sathandaza notata uNdlovu laphela ityala. Malibongwe igama lenkosi. Ndafuna ingcokiseko. Ndafuna ukuhamba ndicokiseke ukuze ndingabuye ndibuyele enkantolo ejele ndiyoxoxa amatyala nomatyi. Ndafuna ingcokiseko ukuba ekukholweni kwam mandicokiseke. Ekuhambeni kwam mandicokiseke. Khawufunde kokugqibela ndihlale phantsi. Amen. Verse 15. Yes. Khangelani ngoko. Khangelani ngoko bazalwane. Ukuba ningathini na? Uthethwa nabangcwele. Uthethwa nabamkela uYesu. Ukuze kuxokiseke. Ningathini na? Ukuze kuxokiseke. Hallelujah. Yes. Ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ningabi njengabaswele ubulumko. Ningabi njengabaswele ubulumko. Yibani njengezilumko. Yibani njengezilumko. Amen. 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 Ningabi njengabasweli ukuthini? Kodwa nibe njengezilumko nikhangele. Nikhangele ukuhamba kwenu. Haleluya. Hlala phansi mntanami, hlala phansi. Malibonge igama laphezulu. Uyabona umuntu ofuna ukucokiseka uphila ngenhlambuluko. Amen. Uphila ngemfundiso. Uphila ngezeluleko. Malibonge igama laphezulu. Umuntu ofuna ingcokiseko yevangeli nokukholwa kwakhe uphila ngalezi ndawo. Siyahamba ukukholwa yenge ye Haleluya. Kuhanjwa ngokukholwa kule ndlela. Amen. Xokiseke mani, uxokiseke, uxokiseke, uxokisiseke. Haleluya. Lento ifuna uma sixokisekile abantu batsaleke. Noma uhamba wedwa edolophini abantu batsaleke. Kungangathi kuhamba iphantsule edolophini. Kanti uhamba umzalwane. Haleluya. Simelwe thina kukwahluka kumaphantsula, simelwe thina ukwahluka ebantwini. Lithi iBhayibheli lam ukuba ngaba wena Thixo ukhona phakathi kwethu, siyosho thina sahluke ebantwini. Haleluya. Mahluko lo. Amen. Sisho thina sahluke ebantwini. Malibonge igama lenkosi. Yabuzwa indoda ebhasini engqamakwe. Yandibuza uba ndingumzalwane. Ndithi mna ndingumzalwane. Ubona ntoni? Cha, uthi hayi, ubhaliwe nje. Amen. Malibonge igama lenkosi. Uxokiseke. Haleluya. Uxokiseke, uhambe uxokiseke. Ekuthetheni uxokiseke. Ekwenzeni uxokiseke. Ekuhlaleni kuxokiseke. Kuyo yonke ihambo yakho kuxokiseke. Haleluya. Anitsho ingoma ithi Langa. Yesu langa lomphefumlo thanda kakhulu indawo ethi akumnyama xa ukhona. Oh Jesus. Haleluya. Futhi akumnyama xa ukhona ngoba nguwe ilanga lomphefumlo. Khumbula ivesi ethi ngakho ke lowo osube sakha ithi makaqwalasele indlela akha ngayo. Apha sisemtshatweni, uLwanda azothandaza, kodwa apha sisemtshatweni uThixo uye wabona uNkonzo wamthemba, wasele sithi Nkonzo ndiyakuthemba ngozenande ngozem, wathi ndiyakuthemba ungaba indoda engalinde esi sizwe ihambe naso yasifaka ezulwini. Oh Jesu. Now ithi iBhayibhile ke ngoku lo akha makajonge indlela akha ngayo. Ingathi ithi xa usakho ungaze wakho uYesu engekho. Ingathi ndingathi mem uYesu hleze adingeke. Ngoba kukhona izinto esiziqala kakuhle sonwabile, simlibala uThixo ngasemva. Oh haleluya. Oh Jesus. Andazi bathandekayo mhlawumbi iBhayibhile niyilibe. Ithi iBhayibhile uYesu wake wamenywa. Wamenya zonke izinto zihamba kakuhle. Wamenya bekungathi isidingo soba bekhona sikho. Wamenya uYesu. Ithi iBhayibhile yaphela iwayini. Yaphela kamnandi iwayini, kukhona umnikazi wewayini. Oh haleluya. Yaphela kamnandi kukhona isosi yewayini. Uyayazi uba njengoba sindiswe abazalwane kuyahamba uhambe iphele iwayini. But enkosi bawo ngoba uhamba nathi. Jesus. Kuye lo Thixo lo ekuthiwa uvula iminyango evaliweyo. Hallelujah. Ekhaya kulanga phesheya. Xa ndijonga apha kwelitshaba namhlanje ndiyamangala. Kwakungenje apha ekhaya. Kodwa wangena umdala wezintsuku. Jesus, Jesus, Jesus. Wangena wafohla. Hallelujah. Wafahla njengamanzi amaninzi. Vusa ingqondo, ngoba iintsuku esiphila kuzo ziintsuku zokugqibela. It is our prayer, O Lord, that you may raise wise men once more, that you may raise people in this place that will stand for the gospel. Phakama, Nkosi Yesu. Phakama, Jehova. Phakama, Sonini nanini. Phakama usingqinele. Phakama uveze amandla akho. Phakama. Reign, Jesus, reign. Arise, O Jehovah. Let your enemies be scattered. Phakama, Jehova. Phakama, Ngwelesheshe. Sibonakalise. Sibonakalise. Ulaba masheke. Inamanda masaya. Litabai kadai. Oh, yes, Jesus. Siyabulela, Nkosi. Hallelujah. Thank you, Spirit of the living God. Hallelujah. Kuba ulapha namhlanje. Hallelujah. Uthi wena udinga uYesu. Jesus. Impilo yakho owazalwa awukaze uhlangane noYesu. Ndiyayazi iprogram ileqiwe, kodwa kuneprogram engcono yokuthi xa kubhalwa incwadi zaseHome Affairs emazulwini igama lakho livele nalo, ngoba kuyathuthwa kakhona, ngoba ixesha liphelile. Lixesha ngoku loba lowo nalowo athi ndikhumbule Yehova. Jesus. Funa ukuthandaza nomntu uthi ndidinga uYesu, impilo yam ndiyayijonga iyatshabalala, ubomi bam akumelanga ndiphile olu hlobo, le ntlupheko ndiyihluphekayo, it is enough. Ukuba uYesu wakwenza kwalutshaba, angakwenza nakwakho. Hallelujah. Ndingathandaza nawe sesivala, wena othi ndidinga uYesu. Inhloko zethu sonke zibheke phansi. Ubukhona othi ndiyamdinga lo Yesu, siphakamisa isandla sakho kule ndawo kuyo. Akumnyama xa ukhona. Ukhona. God bless you, bantwana bam. If you need Christ, akumnyama xa ukhona. Akumnyama. Akumnyama, akumnyama. Akumnyama. Xa ukhona. Siyabulela kakhulu, mancedela sibethele uMoya Ingcwele izandla zethu entendeni. Siyabulela kakhulu, bathandekayo. Becela sibethele utata umfundisi, tata uMbona, izandla ezinkulu. Siyabulela, tata. Inkosi kusikelele, inkosi kwandisele. Siyaqhuba, bathandekayo, siyaqhuba egameni lenkosi uYesu. Kodwa eneneni ukuba le nto enoYesu ubungakayiqwalaseli, ndingakucebisa khe utshintshe indlela oyijonga ngayo. Kukhona into eye ithi thina ngabanye, especially thina sisuka kwii-backgrounds ezingekho right, sithi thina sibubungqina bokwenza kwenkosi. Haleluya, sibubungqina bokwenza kwenkosi. Masidlule ke, bathandekayo. Ke nathi ke abantu abaninzi bayayazi into yalapha ekhaya. Mamulishaba xa ngokisimsi wayevela vale angabe zihlupha, athi ke uBenjamin, bantu abakabuyanga, ngabe nisihlupha nisiye elitshabeni uKisimsi awukho, siwudle phaa ngaphesheya. UThixo xa eqala ukwenza umohluko apha ekhaya, washo yena kuqala, wathi ke kule game ndifuna siyoqala kwalutshaba, siyowudla phaa kwalutshaba. Bazalwane, uThixo ulungile. Nokanye ndivumeleni umzuzu beyi-one. UThixo, bazana, ulungile. Futhi uThixo into ethi akawadla amandla omntu, inyanisile loo nto. Xa ubona ubomi bakho bungakatshintshi, ubojonga ubomnye ohamba nawe sebutshintshile, ube sowusithi ukuba kuye kwatshintsha ubomi bukasibanibani, it means nakum uThixo uyeza. Linda, uThixo xa ikwamakhelwane kusho ukuthi uzongena nakwakho. Oh, kodwa nkosi yami, maske nyuke. No, bazalwane, to be very honest, ndimnandi xa ndibona izinto, bazalwane. Kwakunzima apha ekhaya, apha ekhaya. Mkhonzi, ndibendijonga laa ndlu leyo yakho ngubhunkonzo phaa. Yidolophu xa ungena ujije ukuthi ungena kweli kamera ungasazi abo uphume kweliphi. UThixo, bazalwane, kukwenza uThixo ulungile. Nditsho loo nto nje qha. UThixo, haleluya, masigqithile. Apha ke bathandekayo kwiprogram yethu, ngicela ukuphakamisa ezi ndizoyithunga exesheni liyi-1.